At, cak mano kalu kito gaweke lagi rumah Hergon? Aku dendem nian, At, masih, At. Tapi kali ini bebeneran, At. Kau siapke topeng. Siapkelah sekarang. Sudah, eh? Ya. Siapke tu. Mak mano, At? Lah siap topengnyo, At? Siap, Bang. Ini. Bang, Bang, Bang. CCTV, Bang. Kito kan betopeng, At. Aman, At. Oh. Oh, duit galon, Bang. Lantas, Bang. Woi, kamu beduo lagi. Masa tahu, Bang? Ini kan angin kuat kalau topeng cak ini. Jangan dikira tahu kau ni. Mak mano dak tahu? Kau jingok topeng kau tu nah. Ado apo dengan topeng kito ni, At? Astagfirullah. At, At, kau ni kalu disuruh dak bener-bener. Ngapo gawe kito make topeng rai kito dewek? Eksis, Bang.